Antilangso lo, 2 nong Balijan, dak Volongkom Aji. Lake itum Krongpli atovar labangso kaselam abang chokchedetlo alanglitum. Halaso ahut nelitum pulo je ladak ke hanvok adong, ta pu mane ser phli phli adong. Lapen anparke lapu ahin abang ke la hidi, labangso hidi adak, labangso lang akhot do mati di, pupu kachetok lapen ke lang a-force penang an thethe, lapen thepikpik aningkanvang ta seta pening abang ke alanglitum la Krongpli atovar kaselam alanglitum angsi la chokchedetlo, athe nelitum pulo ladak ke bridge nang. Bridge nang ladak ke, bridge kali pulo tangte laso a-culvert jongsi nanglitum bonai rong pulo tangte ladak ke lang keteng asonsi mandetpo. Anke aningkanvang ason thakthak kalidetlo, pening abang ke labangso lang tengpong ason nangnaklo, la a-culvert abang aso pinak mane ke athak an ke pura hem anta inglum laplo. Don ingkoi thomkep ni do ahem ke inglum choklo ta mane. Alam abang ke nelitum ta chemanghu haklo, ako lapu alanglitum ke ladak ahem ahem pulo. Ladak anke bad baki atum ke komane mana ahem si kachepachong damlo ta mane, towe pen, towe ko-an pen labangso arve kethe parpik ajok alanglitum sitame lason la langthi pu abang ke chinine, anparke adap la 3 o'clock malom pen ke anparke hem anta lang inglumlo, ke alanglitum sitame kedo kethak penang an akasiksak chetong nanglo lapen atowe pen ko-an kedo kethak kesung ke pini ato dap anta kachotun chodang adim anta ave, bang aprek hem si chepachong dam nanglo lapen ke ato dap pen alang kethe pen non an sitame komane mana kethe ding atum sitame ladak nangkahumri abang avelang lapen ke alanglitum lang kethe akesung pen komane mana nangkerap ham ta majok ta abang avelang. Kan ahok ke dolo, ako ajahak la, ladak ke town area mati di. La town pen hem keron labangso ahem kachokim pen la cement, sangti lahai kebi pu sitame ahok lapen soksang sitame kan ahok dolo. Lapen ajahak atum ke, komane atum ke mobile ta chichininedetlo, amatsi konatong kebine kangbo atum ta dolo la lang he, lang long choklo chichininedetlo. Anparke pe ari lahai sitame cham-etlo latum la chingthang plap pe ari la chot. Osomar atum abang ta la bag pen chamlun nanong ke ajahak ke chirimdun thekthe atum lapuson a dolo. Ke soksang lahai sitame alanglitum ke la puru lahai alongsi chibi mate, halahai ta chamlaplo. Neli kipu-i kangtung abang ke lapusonlo, la alangli la kesung ephovek atum aphan jongsi joike pini pen avarsai jongsi do pulo tangte asapsup kanghon kangjinso pen ration lahai sitame langpon pusonte meseni pusi neli abang mathapon jasemet abang ke.